programı son hızla devam ediyor. Şu anda Denizli'nin Karcı kasabasındayız. Yani Karcı Dağı'nın eteğindeki kasabadayız. Burada Erende'de ya da Erenler adıyla bilinen türbenin önündeyiz. Erenler Türbesi nerede? Karcı kasabasına girdiğinizde hemen sağ taraftan devam edin. Ornazdere'yi sorun. Herhangi bir kişiyi bulamazsanız da Ornazdere yolunda hemen sağ taraftaki tek türbe. Zaten Karcı kasabasında bir tane türbe var. Şimdi o türbeye doğru devam edelim. Türbenin zaten etrafı yapılmış. Türbe binası da gayet iyi durumda. Burada tuvaletleri mevcut. Namaz kılmak isteyenler için tabii ki hazırlanmış. Hemen üst tarafa çıktığınızda merdivenlerden burada ocakları göreceksiniz. Bu ocaklarda hayır işleri için hazırda duruyor. Odunları da hazır. Keşkek ve pilav dağıtıp yağmur duasına çıktıkları zaman yılda bir defa burada keşkeklerini yapıp tüm köy halkına ikram ediyorlar. Birazcık tabii ki türbenin bahçesinin bakıma ihtiyacı var. Birazcık kötü durumda. Bununla bütün türbedarların en ortak sıkıntılarından birisi bu. Türbe binası gayet iyi durumda. En son dönemde yapılmış ve hazır. Gayet güzel. Burada Selçuklu Alperen Gazi dervişlerinden Şabi Şeyf Es-Şehit Es-Seyit olarak geçiyor. Sahibi Seyf, ilim irfan sahibi. Es-Şehit, şehit olmuş. Es-Seyit, Hz. Muhammed'in soyundan gelir anlamına geliyormuş. Şeyh Hasan Efendi olarak geçiyor kabrin sahibi. Ama kaynaklarda Erenler ya da Eren Baba olarak devam ediyor. Zaten türbede de türbedarımız Süleyman Bey bizi bekliyor. Evet, çeviriniz. İçeri girelim. Buyurun. Erenler Türbesi'ne girmeden önce biraz da bilgi alalım dedik kasabalılardan. Yanımızda bir tane amcam var. Sizi tanıyabilir miyiz? Ben Haydar Demiröz. Bu mahallenin yani ihtiyarları deseniz olacak. Ben Kaç yaşındasınız? 80, tam 80. 80 maşallah, hiç göstermiyorsunuz. Türbe hakkında neler biliyorsunuz Erenler'le? Babalarımızdan, dedelerimizden duyduğum beri çok eskiymiş bu. Sonra tesadüfen bir arkadaş geldi elinde kitabıyla beni sordu. Yani mahallede insan var mı diye sordu. Benim dedim. Ben götürdüm geldim buraya bir türbeye. Ben de ona sordum bu türbe nedir? O arkadaş da dedi bu zamanı seferberlik zamanında harp olmuş. Server Gazi'de bir büyük subay vefat etmiş. Onu oraya gömmüşler. Burada olmuş. Burada gömmüşler. Öyle tarif etti beni. Tabii gerisini bilmiyorum nedir ya. Eski subaylardan, Anadolu Selçuklulardan kalma subay oldun, şehit olduğunu söyledi. Evet, büyük subayları böyle vurulduğu yerde gömerlermiş. Peki türbe hakkında rivayet var mı bildiğiniz? Hiçbir Yaşanan olaylar. hiç öyle bir şey yok. Bazı eski cahil insana parfini var diye gazcala bozcala. Hazine mi arıyorlar türbede? Ya evvelci yaptılar, şimdiler yoklar. Yani biz 20 sene evvel, 10 sene evvel bir gazı da buraya tamir edildi, yapıldı. Şimdi bir şey yok. Peki türbenin bahçesindeki meşe ağacı hakkında bilgin var mı? Kaç yaşında? Ya, onu sordum ben de bu kaç yaşında dedi. O arkadaş 600 sene falan var dedi, 600 yaşında. Tabii gerisi bilmem ondan bilir tabii. Yani kesintisi biliniyormuş bu da. Tabii böyle dikeler olduğum tahmin ediliyormuş. Türbedeyiz. Türbede Şeyh Hacı Hasan Efendi ya da Eren Dede, Erenler ya da Eren Baba olarak bilinen türbenin içindeyiz. 7 kardeşler olarak bilinen hikayelere göre kesin kaynaklarda herhangi bir şey geçmiyor ama 7 kardeşler olarak biliniyor. Kardeşlerden birisi Server Gazi. Tabii kardeşler mi yoksa ordudan mı arkadaşlar? Kesin bir bilgi yok. Bir tanesi Server Gazi. Gerzele tarafındaki bulunan türbedeki. Bir tanesi Çökellez'in zirvesindeki. Bir tanesi Babadağ'da, bir tanesi de Karababa, Karcı'nın Ornazdere tarafında o siyah görünen taşların olduğu yerde. Ama diğerleri hakkında herhangi bir bilgi yok. Ama birazcık da güncel bir şeyler anlatayım ben size. Çökellez'le alakalı. Çökellez tabii ki İlyas. İlyas'la beraber Çökellez'in zirvesinde savaşırlarken Anadolu Selçuklular zamanı bu 1050 ile 1100 arasında geçen bir hikaye aslında ama günümüze kadar hala devam ediyor. Bu hikayede aynen şöyle: Çökellez İlyas zirvede savaşırken ölüyor ve kafasından yiyor darbeyi, kafası yere düşüyor, boynundan vuruyorlar, kafasını koynunun altına alıp savaşmaya devam ediyor. Silah arkadaşları diyor ki Çökellez, Çökellez diyor ve oraya
artık öldüğünü fark edip düşüyor. Ondan sonra da Çökelez'in adı oradan geldiği söyleniyor, Çökelez'den itibaren. Ama günümüze gelen bir tarafı daha var bu hikayenin. Ondan bahsedeceğim asıl size. Çökelez oraya gömüldükten sonra onun akrabaları onun yanından ayrılmıyor. Ayrılmadıkları için de oraya yerleşiyorlar ve bir köy kuruyorlar. Bu köy günümüze kadar geliyor. Akrabaları geliyor aslında. Ama tabii ki yer değiştirerek, yer değiştirmesinin nedeni de Osmanlı dönemindeki vergi memurlarının köye gelip vergi almak istemesi ve karşılığını tabii ki vergi memurlarının öldürülmesi oluyor. Öldürüldükten sonra da diyorlar ki Osmanlı bizi rahat bırakmayacak, biz yer değiştirelim. Ve yer değiştiriyorlar. Şu andaki Çal ilçesindeki Selcen köyü meydana geliyor. Yani Selcenliler Çökelez'in akrabası oluyor aslında. Bu gerçek bilgilerle devam eden bir şey ve şu anda Selcenliler her Mayıs ayında Çökelez'den Selcen'e kadar yürüyerek bunu anıtsallaştırıyorlar ve bu sene 4.'sü yapıldı. Girerken şunu söylemiştim size. Sandukası çok büyük. Aynı sanduka büyüklüğü İstanbul Eyüp Sultan, Eyüp el Ensari Hazretleri'nin sandukasıyla birebir aynı büyüklüğü. Girişte de şunu söylemiştim size. Sahibi Seyf. Taşta yazan, mermerde yazan sahibi Seyf. İlim, irfan sahibi. Tabii ki bu mektul olan kişi şehitlerden gelmiş. Şehit olmuş ve buraya gömülmüş. Ama bundan öncesi de var ki sahibi Seyf denmiş. İlim, irfan sahibi Türkçesi de. Daha önce burada tekke ve zaviyeler varmış ve öğrenci yetiştiriyorlarmış. Oradan kalan ve devam eden bir şeydi sahibi Seyf. Hasan Efendi'yi ziyaret ettikten sonra tabii bir de dışarı çıkıp yanındaki meşe ağacını göstermek istiyorum size. Yanındaki meşe ağacı köylülere göre bazılarına göre 600 yıllık, bazılarına göre 1000 yıllık, bazılarına göre 2000 yıllık. Ama bunun yaşına siz karar verin. Meşe ağacımız burada. Türbe binasının büyüklüğüyle meşe ağacını hesaplayalım. Meşe ağacı geçen sene ölçülmüş Orman Müdürlüğü tarafından. Çevresi 5 metre 25 santim gelmiş meşe ağacının. Tahmin yaşı 2000 olarak düşünüyorum ben. 2000 olarak düşünürsek şöyle bir varsayımda bulunabilirim. Eğer yaşı 2000 ise bu ağacın Peygamber Efendimizle aynı zamanları görmüş olabilir mi acaba? Bir de böyle düşünmek lazım. Bir de burada tabii türbedarımız var. Süleyman Bey. Sizi tanıyabilir miyiz? Ben Süleyman Taslacı. Ne zamandan beri türbeyle ilgileniyorsunuz? Emekli olalı elimizden geldiğince ilgilenmeye çalışıyoruz. Ne kadar oldu emekli olalı? 2005'te emekli oldu. 8 sene oluyor aşağı yukarı. Evet. Benim hatırladığım bu türbe daha önce böyle değildi. Yani bu kadar bakımlı değildi. Neler yaptınız türbeyle abi? Şimdi bizim yardımımız değil de yani yapmamız değil de halkın, vatandaşların yardımlarıyla olan bir şey. Allah razı olsun. Deniz'den bir arkadaş geldi. Türbedar Hakkı Bey. Onun katkılarıyla, yardımlarıyla yaptık. Önceki durumunu beşik örtüsü şeklindeydi. Sonra buna Niyazi abimiz var. Hacı Niyazi Kan. Onu tekrar bunu tadilata aldı. Böyle
beşgen, altıgen herhalde. Altıgen olarak yaptırdı. Bu kaldırmıyordu buna. Rutubet falan alıyordu. Tekrar biz bunu tadilat yaptırdık. Hakkı Bey ile beraber. İlvedi Gabris'ten türbeder olan. Onunla beraber yaptırdık. Allah razı olsun. Vatandaşların katkılarından dolayı da. Bu hale getirdik. Sadece bir avlusu kaldı. Onu da başkandan söz almıştık. Belediye başkanından. Yaptıralım diye o da söz verdi. 18 uygulaması var. O bittikten sonra halledelim gibisine bir söz aldık. 18 uygulaması da durduktan sonra bu sefer yapacak bir şey de yok. Bir şey de yaptıramadık. Avlum hiç olmaz. Bir taş falan töşettirelim diye. Bir tadilat yapalım diye. Bekliyoruz. İnşallah olur. İnşallah olur. Şimdi bak avlunun temizliğini yapmak istiyoruz. Yapamıyoruz. Şimdi her taraf ot, çalı, ilme, dik hepsi var. Süpüren desen süpüremiyorsun. Temizleyemiyorsun da. Taş döşentisi mesela kilit taş yapılsa daha güzel olur yani. Yani ufak bir grider girecek buraya, düzeltecek. Ondan sonra da Kepçe, küçük kepçeler kepçe. var ya onlardan böyle. Taş döşenecek ve tamamen Yani temizlenecek o kadar burası. yani. Şu perde betonu tekrar yenilenmesi ne falan söyledi. Olur demişti ama başkan işte bekliyoruz. Çeşmeyi buradan arka taraf falan alalım dedik. Buradan gelen geçen vasıtalara engel oluyor. Su falan dolduruyorlar. Arka taraf yapılsın falan gibisine. İşte dediğim şekilde şu 18 dolayısıyla beklemedeyiz. Hayırlısı artık ne diyelim. Hayırlısı olsun. Evet, Karcı kasabası bugünlük bu kadar. Türbemizi ziyaret ettik ama yakın bir yere daha gideceğiz. 7 kardeşlerden birisine, Server Gazi Hazretlerine gidiyoruz. Şimdi Yeşilköy, Gerzele ya da şimdiki adıyla Server Gazi. Hadi devam edelim. Erenler'den, Karcı kasabasındaki Erenler Türbesi'nden Gerzele'ye ya da şimdiki adıyla Server Gazi bölgesine geldik. Ama Server Gazi'ye türbesine gitmeden önce size göstermek istediğim bir yer daha vardı. O da burası. Birazcık yolun sağında aşağıda kalıyor. Burası da Öksürük Dedesi olarak bilinen mevki. Mezarı hemen arka tarafta. Ama ondan önce size bir hikaye anlatacağım Öksürük Dedesi ile ilgili. Ve hemen bu küçük delikle alakalı bir hikaye anlatacağım. Bu hikayede denizde yaşanmış gerçek bir hikaye. Kendilerinin ağzından duyduk bunları. Kocası anlattı, daha doğrusu eşinin kocası anlattı. Hikayenin şöyle, adamın eşi öksürük krizine tutulmuş. Doktorlara gitmişler, İstanbul'a gitmişler, Ankara'ya gitmişler, çözememişler durumu. Birçok doktorla görüşmüşler ama olmamış. En sonunda Server Gazi'ye gelmişler adakta bulunmak için ve dua etmek için, öksürüğün geçmesi için. Orada bulunan türbedar hanımefendi demiş ki, yolun aşağısında Öksürük Dedesi diye bir mevki var. Oraya gidin, orada bir tane çukur var, oradaki sudan için demiş. Oradaki sudan içtikten sonra öksürüğü bir anda mucizevi şekilde kesilmiş. Ondan sonra kocası gelmiş, Öksürük Dedesi'nin mezar taşını yaptırmış. Mezar taşı da hemen aşağıda. Öksürük Dedesi'nin mezarının başına geldik. Öksürük Dedesi'nin mezarı hemen girişteki o suyun olduğu deliğin birazcık aşağısında. Mezar taşında Evliyaullah'tan Öksürük Dedesi ruhuna Fatiha yazıyor. Bir gün yolunuz düşerse Gerzele tarafına buraya da uğramayı sakın unutmayın. Öksürük Dedesi'nden Server Gazi'ye kadar geldik. Server Gazi Hazretleri'nin türbesinin bahçesindeyiz. Burası çok geniş ve bakımlı bir bahçe. Tabii yanımızda da türbedarı, yani türbe ile ilgilenen hanımefendi var. Sizi tanıyabilir miyiz? Ben Kezban. Kaç yıldır türbeyle ilgileniyorsunuz? 3.
3 senedir. 3 senedir buradasınız. Daha önce ilgilenenleri biliyor musunuz, tanıyor musunuz? Bir tane yaşlı nene ilgileniyordum. Buradan bu Yeşilköy'den Hatice nene diye. Ben onu biliyorum. Bir tane de 9 sene bir bey bakmış. Oradan bu Yeşilköy'den. Onları biliyorum. Başka da pek şeysini bilmiyorum yani. Ziyaretçi var mı? Ziyaretçi çok gelir. Bu dıştan çok gelir. Bu Erzurum'dan, ondan sonra Kayseri'den, hani istediğin Konya'dan, istediğin yerden çok gelir yani. Denizli'den ziyaretçi nasıl? Var, oradan da var. Ramazan ayına girdik. Evet. Şimdilik o kadar yok. Ha, şimdilik yok. İftar açmaya gelmiyorlar mı buraya? Geliyorlar. Ama ben olmuyorum uzman. Uzman ben gittiğim için o uzman olmuyorum. Geliyorlar. Allah razı olsun o yönden yanına hani bilen oluyor, gören şey diyorlar. Sevgisi, saygımız çok. Peki Server Gazi Hazretleri ile ilgili biraz bilginiz varsa biraz alabilir miyiz? Bunu buradan abdest alırken görenler çok. Burada yaşlı, bazısı yaşlı görüyor, bazısı genç görüyor. Bir tanesi var, genç görüyor. Gencin biri, o genç görüyor. Bir tanesi yaşlı görüyor. Abdest alırken burada ana selam verecek oluyor ama selamını veremiyor. Çok yani öyle bu kadarını bilirim. Ne diyeyim sana? Başka bildiğiniz kerametleri var mıdır? Kerametleri bir polisin biri burada geldi ama polis olduğunu bilmiyorum. Bir sivil polis. Bu ağaçta tadilat olmadıydı o zaman. Bak kardeşim dedim, dedi. Burası dedim, dedi. Türbe olduğu için müzik dinlemek yasak, alkol içmek yasak dedim. Peki seni dedi dinleyeyim. Ben dedi şey derim. O gün dinledi, aradan 10-15 gün geçti. Aynı gün ben namaz kılıyorum. Yukarıdan namaz kılarken bir şey çatır çatır göçtü aşağıya. İndim aşağıya baka geldim. Aşağıya baktım. Hanımı var arabanın içinde. Yukarıdan dalın biri bir iniyor arabanın tepesine. Ama nasıl bağırıyor biliyor musun kadın? Ondan sonra ebe kardeşim dedim ben seni uyarmadım 10 gün evveli. Sen dedi bana dedi hurafaya inanıyorsun. Sen hurafaya inanıyorsun. Bak kardeşim dedim ben. Yüce Rabbim seni dedim ben uyardı. İşte ben dedim ben hurafaya inanan ister ne olursa olsun. Kardeşim buraya kadar geldi. Buradan son ses müzik açtık. Gidiş o gidiş. Bir daha da gelmedi. Bir daha da uğramaz artık. Vuramadı. Vuramadı. Hani o şeylerini bilirim, kerametlerini bilirim. Yalnız çok görenler çok yani. Görenler çok. Ben kendim dahi gördüm. Kasım ayında burada. Ama ben ileride gördüm. Orada merdivenden indi. Bir çocuk vardı. Kur'an okuyan indi. Çok şeydi bak küçük ikisini beraber gördüm. Orada aşağıda suyun yanında kayboldular. Onlar da öyle bildim. Çocuk da vardı yani. Evet çocuk da vardı. Yanındaki kabirdeki çocuk. Hı hı. Büyük uzun boylu, çıtır saçlı, esmer. Onu da öyle gördüm. Kıyafetleri nasıldı? Kıyafet aynı normal kıyafet. Çocuğunkundan bak şimdiki gözlerimin önündedir. Spor işes var ya. Ne diyorlar ona? Eşortman. Eşortman. Zaten üstleri gördüm. Aşağıda görmedim. Eşortman vardı. Onun arkasından ikisi oraya aşağı indiler. Orada kayboldular. Evet, ilk önce Karcı'ya gittik. Karcı'da Eren Dede, Eren Baba ismiyle bilinen Zat-ı Muhterem'i ziyaret ettik. Oradan Gerze'li'ye geldik, Server Gazi tarafına. İlk önce Öksürük Dedesi'ni ziyaret ettik. En sonunda 7 kardeş olarak bilinen ve ismini zikrettiğim Server Gazi Hazretleri'nin türbesindeyiz. Server Gazi Hazretleri şehit olmuş bir alperendir. Alperenlerin bir özelliği vardır, kavukları vardır başlarında. Kenarları beyazdır. Üstünde normal kırmızı renkte bir kavuktur. O beyaz gördüğünüz yerlerin hepsi kefendir. Kefenlerini başlarına taşıyan alperenler şehit oldukları yerde gömülürmüş. Biraz da Server Gazi'nin hikayesinden bahsedeyim ben. Şu an bilinen Honas, Kolezya Antik Kenti'nin orada Bizanslarla bir savaşa tutuşuyorlar. İlk cenk Server Gazi ve askerleri tarafından alınıyor.
Bizansları takip etmeye başlıyorlar. Kovalamaya devam ediyorlar. O sırada Mehmet Gazi şehit oluyor. Mehmet Gazi de İlbade mezarlığında metfun bulunuyor ve türbesi de şu an tadilat halinde. Metfun olduktan sonra Server Gazi savaşı kazanıyor. Ama Bizans askerlerinden bir tanesi sağ kalıyor ve en son okunu da Server Gazi Hazretlerine gönderiyor ve Server Gazi orada şehit oluyor. Ve daha sonra da buraya defnediyorlar. Türbenin bu halini, yani son dönemdeki halini 1993 yılında Oğuz Kağan Köksal, yani Denizli'nin o dönemki valisi üstleniyor ve yaptırıyor. Bunun da bir hikayesi var, onu da paylaşmak istiyorum sizinle. Oğuz Kağan Köksal bir gece Server Gazi Hazretleri'nin rüyasında görür ki o zaman burası mezberelik, çatma bir yermiş, çok kötüymüş. Rüyasına giriyor Oğuz Kağan Köksal'ın. Server Gazi Hazretleri diyor ki, vay vali, benim türbemi niye yaptırmıyorsun? Sabah Oğuz Kağan Köksal uyanıyor. Bir anda rüyasını hatırlıyor ve direkt yaverlerine haber veriyor ve buranın inşaatı başlıyor. Ve şu anda böyle. Denizli Belediyesi üstlenmiş şu anda buranın bakımını. Dışarıdaki temizlik olsun, çevre düzenleme olsun, dışarıdaki çınar ağaçlarının bakımı olsun, türbenin işleriyle ilgili sadece bir kişiyi görevlendiriyor ki bu da türbedar, hem bilgisi var her şeyle ilgili. O devam ettiriyor. Buranın bakımı şu an Denizli Belediyesi'nin üzerinde. Bazen insanlar buraya geliyor. Denizli halkından çok insan geliyor buraya. Ben yanındaki kabirden bahsetmek istiyorum. Evet, Server Gazi Hazretleri burada ama yanındaki kabir nedir diye soruyorlar. Bu kulağımıza da geldi. Ben bundan bahsetmek istiyorum. Yanındaki kabirin ismini tam olarak bilen yok. Ama bir rivayettir bu. Belki doğru, belki yanlış. Bunu da size bırakıyorum kararını. Yanındaki kabir daha önce buraya türbedarlık yapan, yani türbeye bakım yapan ailenin çocuğu, erkek çocuğu. Bir gün Server Gazi bir cuma namazı günü sabah kabrinden uyanıyor ve çocuğun yanına gidiyor. Bir gün ölürsen benim yanıma gömsünler diye. Ve tekrar geri geliyor. Çocuk o heyecanla babasını buluyor ve babasına diyor ki, Server Gazi Hazretleri benim yanıma geldi. Bana bir gün ölürsem onun yanına gömülmem gerektiğini söyledi diyor. Allah'ın işidir ki bu 2 gün sonra çocuk vefat ediyor. Ve ondan sonra buraya gömüyorlar. Biraz önce size Alperenlerin kavuklarından bahsettim. Alperenlerin kavuklarının timsali Server Gazi Hazretleri'nin mezarının hemen mezar taşında bulunan kavuk. O beyaz kısmı onların kefen bezi. Alperenler kefenlerini başlarında taşır. Şehit oldukları yerde gömülürmüş. O yüzden de Server Gazi bölgesinde o kadar çok şehit mezarı var ki Alperenlerin, sadece bir taş var üzerinde, isim bile yok. Ondan sonra hemen şeye gelmek istiyorum, sancağa gelmek istiyorum. Bu sancak sonradan yapılmış ve koyulmuş buraya. Sancakta bir tane açık el, sağ el, bir tane kılıç, 2 tane de hilal var. Bu orijinal sancak değil, orijinal sancağı çalınmaya teşebbüs edildiği için müze tarafından alınmış ve müze depolarına koyulmuş. Çalınmasının da bir rivayeti, bir hikayesi var. 2 kişi buraya geliyor, sancağı çalmaya çalışıyor. Sancağı çalamadan ölüyorlar. Benim çıktığım merdivenler onların kanıyla yıkanıyor aşağıya kadar. Bu bir hikaye. Server Gazi Hazretleri'nin hikayelerinden bahsetmeye devam edeyim ben size. Daha önce gittiğimiz Üzümdedesi, Yediler, işte Kuşpınar Mahallesi'ndeki camideki türbeye kadar gittik. Onların beraber olduğu bir hikayeden bahsetmek istiyorum size. Kıbrıs Savaşı ile alakalı bu. Kıbrıs Savaşı gecesi Server Gazi Hazretleri ve yanındaki 40 tane şehit askeriyle beraber buradan Hulusi Efendi, Akkonak'taki Hulusi Efendi Üzümdedesi'ne gidiyorlar. Ve Üzümdedesi'nin orada ışık olarak doğuyorlar. Hulusi Efendi kapıyı açıyor. Server Gazi'nin yanına bulunan beyaz ata biniyor. Ve buradan Yediler, İlbade mezarlığının yanındaki Yediler türbesine gidiyor. Oradan da Yedileri alıp Ellez'e, Çökellez'in yanına gidiyorlar. Hepsi şehit, hepsi Alperen. Böyle düşünün. Hepsi gidiyor Çökellez'e, oradan da savaşa gidiyorlar. Kıbrıs Savaşı'nda buraya bakan türbedar diyor ki, savaş sırasında ne kılıcı vardı ne de sancağı. İkisini de alıp gitmiş dediler.
merkezdeki türbeleri, erenleri hepsini teker teker ziyaret ettik. Denizli merkezdeki türbeler ve erenlerimiz bitti. Ama bundan sonra ilçelerimiz var. Sıra ilçelerimizde. İlçelerdeki türbelerimiz, erenlerimiz, alperenlerimiz, şehitlerimiz sıra onlarda. Dualarımızı onlarla buluşturacağız. Bir dahaki programda görüşünceye kadar Allah'a ısmarladık.